Ce soir, je voudrais essayer de retrouver et de vous relire un SMS que certains d'entre vous ont pu lire. Les 4 familles qui sont décimées sont partis parce que ceux qui étaient là travaillaient dans cette hypercachère ou venaient faire leurs courses pour préparer le Shabbat. Parallèlement, en France, la France s'est levée parce que des journalistes travaillaient pour la liberté d'expression. Et hier, on comptait que près de 7 millions de Français ont acheté le journal Charlie Hebdo par solidarité avec la liberté d'expression. Alors ce SMS, c'est le dernier SMS de Yoav Attab, un de ses amis. C'était avant qu'il ne rentre dans ce magasin, c'était avant. Ça n'avait rien à voir avec l'histoire qui suivait. Pourtant, il lui écrit « Essaye de faire Shabbat dès que tu arrives ». C'est Yoav qui écrit ça. Et son ami lui répond « Ce Shabbat s'est tendu, j'ai un examen demain matin, je prends l'avion, mais les Shabbats d'après, c'est sûr. » Yoav lui répond « C'est des moments difficiles en France pour les feuges. Alors essaye, ne fais pas tout, mais essaye. » Ok, lui répond-il, t'inquiète pas, c'est sûr. Et Yoav lui répond, t'es une bombe. Mes chers amis, Yoav, Philippe, Johan, François étaient là parce qu'ils avaient envie de respecter Shabbat. N'est-ce pas notre responsabilité aujourd'hui, à l'instar de l'élan national qu'il y a eu pour soutenir la liberté d'expression, de soutenir l'une de nos libertés les plus fondamentales, celle de respecter le Shabbat et le kasher? N'est-ce pas le testament d'un de ces jeunes qu'il nous laisse? Nous sommes un peuple d'espoir. Jamais nous n'aurons peur. Nous sommes fiers de nos valeurs. Et ceux qui sont partis, ils étaient fiers de porter le judaïsme dans leur cœur. Alors, je voudrais proposer que nous fassions un hyper-Shabbat. Un hyper-Shabbat. Et si tous les Juifs de France, tous les Juifs du monde se disaient qu'un Shabbat, on faisait un hyper-Shabbat, un hyper-Shabbat, un hyper-Kasher, et que le même élan qu'on a vu dans la société pour acheter un journal et défendre la liberté d'expression, nous-mêmes, qui avons été touchés dans notre corps, dans notre cœur, nous décidions pour eux de faire au moins un Shabbat tel qu'ils avaient envie de le vivre. Peut-être, au-delà de toutes les considérations politiques, du réveil politique du monde, qui grâce à eux, vraisemblablement, parce qu'ils sont partis, est en train de se réveiller, de s'allier contre le terrorisme et l'islamisme. Mais si nous, à l'intérieur de nous-mêmes, on sentait cette mobilisation, et que le Shabbat du mois peut-être, le Shabbat du mois, qui tombe d'ailleurs avec les Aseret Adiberot, les 10 commandements, si nous tous, en France, partout, ceux qui ne faisaient pas Shabbat se disaient pour eux, nous allons faire un hyper-Shabbat. Alors peut-être on aura contribué quelque part aussi à notre solidarité, parce que nous tous ici, nous avons acheté Charlie Hebdo. Alors pourquoi nous tous, nous ferions pas Shabbat?
Je ne sais pas, je vous dis les choses comme d'habitude avec mon cœur et spontanément dans cette grande synagogue, parce que je sais que notre communauté vibre, parce que je sais que notre communauté aime, parce que je sais que notre communauté avance, parce que je sais que notre communauté est solidaire, parce que je sais que notre communauté aime Israël, parce que je sais que notre communauté aime la France, parce que je sais que notre communauté aime ses valeurs et que nous allons ensemble continuer pour eux. הבן שלי יואב חטב, השם ייקום דמו, שנפטר על קידוש השם, היה מוזמן לשבת אצל חבר ידיד שלו שגר בישראל, שבא לצרפת והזמין אותו לשבת. הבן שלי אמר לו, אני צריך להביא משהו בשביל שבת. אמר לו, ברוך השם, יש לנו הכל. אמר לו, אם אני לא אביא משהו, לא אבוא לשבת. אז אמר לו, תביא בקבוק יין לקידוש. הלך לקנות בקבוק יין, ומכניסתו לא יצא. ואתם יודעים למה רצה להביא בקבוק יין? כי הוא היה אוהב שבת ורצה לקדיש את השבת בדבר מכובד, בבקבוק יין מכובד, ובשביל זה קרה האסון הזה. האסון הזה לא קרה לו, רק קרה לנו כולנו, כדי להבין איזה קדושה יש לשבת. הקדוש ברוך הוא רצה לעורר אותנו, לקח ממנו בן אדם כשר, לא שלו, הוא בני, אני מכיר, זה התלמיד שלי, שהוא היה בעל מידות טובות, למדן, קורא בתורה בכל יום, יש לו שיעור מיוחד בתורה, נותן מעשר, כל המידות הוא היה מלמד את הקטנים לקרוא ספר תורה בטעמים ספרדים, והיה בן אדם טוב. הקדוש ברוך הוא לקח אותו כדי להראות לנו שבשביל שבת הקדוש ברוך הוא לוקח את הכשרים והוא שילם את המחיר שלנו, לצערנו הרב. אני רוצה שאם אתם רוצים שהבן שלי יהיה שמח בעולם העליון על יד כיסא הכבוד, צריכים שכולנו נשתתף כדי לכבד את השבת ולעשות את השבת כרגיל ולא לחליל שבת, ונלמד מוסר וניקח מסר מזה כדי לכבד את השבת כולנו. הבן שלי רצה ללכת ברגל, וזה לוקח 15 דקות כדי להגיע לאפר כשר. אבל האדון שלו אמר לו, אני צריך שהולך אותך באוטו. גם זה סיבה מסיבות מן השמיים. אז אמר לו, אני רוצה לעשות קצת ספור, אני רוצה ללכת ברגל. אמר לו, לא, תבוא איתי באוטו. כשהגיעו שם, אחרי חצי דקה, קרה מה שקרה. אז אם היה הולך ברגל בני, היה מגיע רק אחרי שקורא מה קורא, והיה ניצול. אבל הקדוש ברוך הוא עשה, אפילו שזה כואב לי הרבה, הבן שלי עשה כל זה כדי לקדיש שם שמיים ברבים, ולהראות לעם ישראל שאנחנו צריכים לכבד את השבת ולקדיש את השבת. זה אולי בשביל הבן שלי שנתן את נשמתו על קדושת השבת, צריכים כולנו שנשמור שבת ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יעזור לנו כולנו ויחש ויגאלנו במהרה בימינו, אמן סלם.